Биһиги бу кэлэн бу сквери ыраастыы сылдьабыт. Бу үс сыллааҕыта педколледжка военно-патриотическай кулууп Хоһуун диэн тэриллибитэ. Олор оҕолоро кэлэннэр бу кэлэн үлэлии сылдьаллар, ыраастыы сылдьаллар. Бу бу оҕолор куруук ол бу тэрээһиннэргэ барытыгар кыттар оҕолор. Бэйэбит бу кулууп бэйэбит иһитинэн бу педколледж иһинэн тэриллибит кулууп. Онон оҕолорбут сороҕор уларыйаллар, онтон кэлэр-барар бүтэрэн бараллар, кэлээччилэртэн ылабыт. Онон то бу оҕолор бүгүн бу кэлэннэр субботниктыы сылдьаллар. Былааммытыгар оттон элбэх, былааммыт элбэх. Туох баабы туохтарга ол бу бу быйылгы сылга военный патриотизм сылынан сибээстээн олох элбэх туохтар күүтэллэр, тэрээһиннэр күүтэллэр. Онно барытыгар оттон боҕолор бааллар, бары бэйэбит пуормалаахпыт, туохтаахпыт, устааптаахпыт. Тэрээһиннэргэ барытыгар биһиги баарбыт. Оттон дьоннор көрөллөрө буолуо, куруук военнай формалаах, куруук биһиги турабыт. Уонна бу армия үксүн сылдьыбыт оҕолор, онон барытын ол тугун иһин барытын билэллэр, хайдах буолуохтааҕын. Уонна үксүн бэйэлэрэ дьаһаналлар, мин көннөрү руководитель эрэ быһыытынан ыйан-кэрдэн биэрэбин.